Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, José Agostinho Belo hateten, buletin votu ne'ebé halo validasaun ne'e, CNE bazeia nafatin ba modelu ne'ebé mak partidu polítiku sira aprezenta ona ba STAE. Ita halo tuir tanba durante ne'e sira hato'o ba nia eleitór, ba nia militante, sira koñese ida ne'ebé mak sira koñese ne'e. Tanba kampaña mós ita hakarak dehan ema ne'ebé koñese para fasil liu ne'e. Ne'ebé ita halo tuir tanba partidu ninia direitu ne'e. Ita ne'e fasilita de'it, ita la'ós ita mak sai benefisiáriu ba proposta ne'e. Halo tuir hotu sai no sira hakarak, sira konkorda ona, agora sira asina, ida-ne'e mak sei lori ba gráfika. Ema sira tenke halo fali tanba mákina tenke presiza, tenke kaur, buat sira hotu la'o tuir, saida mak foin sira aprova. Kona-ba buletin votu ne'ebé partidu polítiku balu uza fotografia líder partidu nian, líder másimu CNE ne'e afirma, la iha problema bainhira partidu polítiku sira hakarak uza fotografia iha buletin votu. Ema la dehan foto, ema dehan emblema ne'e. Emblema bele foto iha laran, buat mas la'ós foto ne'e dehan ita kaer ho liman bele lees ne'e mak dehan foto. Agora ida-ne'e sei emblema ne'e. Hafoin halo validasaun buletin votu, órgaun eleitorál no reprezentante partidu polítiku sira halo vizita kedas ba gráfika nasionál ne'ebé halo produsaun ba buletin votu ne'e hodi haree direta prosesu produsaun. Eleisaun parlamentár tinan ne'e sei realiza loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, no sei kompete husi partidu polítiku 17 ne'ebé admitidu ona husi Tribunál Rekursu. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.